A haʻi mai nō paha kou inoa piha. Hiki. Nānā wau iā ʻoe a i ʻole nānā wau i kēlā? Nānā ʻoe ka mea paʻakikī, nānā mai iaʻu, nānā ka paha paia. wau iā ʻoe. No koʻu aloha iā ʻoe. ʻO wau ʻo Emily Junko States, ʻo ia koʻu inoa piha, ʻaʻahe oʻu inoa Hawaiʻi. ʻO ia wale nō ka nīnau? ʻO ia wale nō ka nīnau. Hoʻomākaukau Hoʻomaka wau ʻoe, iaʻu iho. hoʻonui ʻōlelo. ʻAe. A no hea mai ʻoe? No Kailua mai au. ʻO ia kou ʻāina hānau? ʻAe. A hānau ʻia ʻoe ma ka haukapila hea? Um, ua hānau ʻia wau ma ka haukapila o Kapiʻolani. Kapiʻolani. Ma Honolulu. ʻAʻole ia ma Castle? ʻAʻole, Kapiʻolani aia ma Honolulu. ʻAe. A kēia manawa, ma hea ʻoe e noho ai? Maopopo iā ʻoe? Maopopo nō iaʻu e nā i kēia poʻe e nānā mai ana e maopopo. Noho wau ma Kailua i kēia manawa. No laila, hānau a hānai ʻia ʻoe ma Kailua nei? E, ka hapanui o koʻu ola, ua noho wau ma ʻaneʻi ma Kailua. Mm. No ka mea, i kēia manawa, aia kā ʻoe ma Kailua. Aia hoʻi. A pehea kou mau mākua? No hea mai a lāua? Koʻu makuahine, ua hānau ʻia ʻo ia ma Chicago i koʻu manaʻo. Ah. A i ʻole Colorado. Auē, ʻaʻole maopopo iaʻu. Maopopo wale nō iaʻu ka uh, hua palapala mua o ka inoa. Chicago a i ʻole Colorado. Mm. Uh, akā, ua neʻe kona ʻohana i ʻaneʻi ma i Kailua i kona wā ʻōpio, he ʻumikūmā, ʻumikūmālua paha ona makahiki, a neʻe, ua neʻe lākou i ʻaneʻi. ʻO koʻu pāpā no, no ʻaneʻi ʻo ia, a, a ʻo ia nō. Kou makuakāne no ʻaneʻi nō? ʻAe, no ʻaneʻi nō ʻo ia. Ua hele ʻo ia, ʻae, mo, ua hele paha ʻo ia i ke kula ʻo Kamehameha mai kona makahiki, mai ka papa ʻehiku? A i ʻole ma mua paha? ʻAe. Mm. A kēia manawa noho lāua ma Kailua kekahi? Kēia manawa noho lāua ma Kailua. Mm. He hale ko lāua. A ʻo ia nō ka hale like o, uh, o koʻu wā keiki. Mm. A he aha ko lāua mau lāhui? ʻO koʻu māmā, he hapa kiu ʻo ia. Hapa, oh, hapa kiu maoli. A, he hapa kiu maoli. A he Kelemania? Kelemania. Kelemania. Palani. Oh, Palani. ʻAʻole nō maopopo ia. Pelekania. Pelekania. ʻAe, ʻo ia paha. A ʻo koʻu pāpā, koʻu makuakāne, he Kolea, hapa Kolea, hapa Hawaiʻi, hapa Kina. E. A he aha hou aʻe? Hapa Kina, hapa Pākē. Hapa Pākē. Hapa Pākē nō paha. ʻAe, hapa Pākē. A pehea nā kūpuna? Pehea ka nā kūpuna Hawaiʻi no hea mai? ʻO koʻu, ʻo koʻu pāpā, ʻo koʻu tūtū kāne no Kona ʻo ia. A ʻo kona, ʻo ka inoa o ke kāne nāna i hānai iā ia ʻo ia nō ʻo Joseph Kahananui. Mm. Um, ua noho ʻo ia ma Kona, ma ka ʻaoʻao mm. o ka, ka mokupuni o Hawaiʻi. Mm. A ma hope, ua hele ʻoe i ke kula kiʻekiʻe hea? Kamehameha. Hele ʻoe i ke kula nui? ʻAʻole. ʻAʻole hele i ke kula. ʻAʻole ʻo ia hele i ke kula nui. He aha kāna ʻoihana? Kāna ʻoihana, oh, hana, hana, he, uh, hana ʻo ia me kona mau lima. Ua hiki iā ia ke hana i nā mea a pau. Ka hoʻoponopono i nā kaʻa, ka uh, kūkulu hale, ʻo ka mea he aha hou aʻe. Nā mea like ʻole. Akā pili nō i kona, me kona lima. A ua pili ʻoe me kou tūtū? Kāne. E, kou tūtū kāne. ʻAe, hoʻomanaʻo wau iā ia no ka mea i koʻu wā liʻiliʻi ua noho mākou me lāua, uh, koʻu, ma ko, koʻu tūtū kāne a me koʻu tūtū wahine. Mm. Ua noho like mākou no ʻekolu makahiki, Mm. ʻelua makahiki, ʻekolu makahiki paha. A uh, ua hala ʻo ia uh, i, i koʻu wā kamaliʻi he ʻewalu oʻu makahiki. Ah, No laila, ʻaʻole nō, ʻaʻole nō wau i mea nīnau nui iā ia ma, e pili ana i kona ola ma mua o kona hala ʻana. Akā, he mau, he hiki nō iaʻu ke hoʻomanaʻo iā ia, a kona ʻoluʻolu, kona aloha. no ka poi, kona, uh, kāna ʻai ʻana i ka ʻōpae liʻiliʻi a maloʻo, a kona noho, kona lole, he Hawaiʻi mm. nō ʻo ia. E, kona noho, ʻōlelo ʻoe mai, o haʻi mai ʻoe iaʻu ma mua, he, he noho kona ma kona hale, a ke ʻoe komo kona hale, paʻa, paʻa mau ʻo ia ma kēlā noho. ʻAʻole paha paʻa mau ʻo ia ma kēlā noho no ka mea ʻaʻole, ʻaʻole ʻo ia noho wale ma ka hale i nā Kona wā ma ka hale. Kona wā ma ka hale. ʻAe, noho ʻo ia. Pōle kanaka hana nui ʻo ia. ʻAʻole ʻo ia ma ka hale. Akā, na aia ʻo ia ma ka hale, a noho ʻo ia ma kekahi noho i ko, ho, hoʻomanaʻo ʻana he noho ʻōmaʻomaʻo, a he noho nui, a he noho uh, niniu. Mm. niniu. A ʻaʻole, hoʻomanaʻo wau i kēia noho no ka mea ʻo mākou nā keiki ua mamake mākou e noho ma luna o kona noho, mm. kona haʻalele ʻana. A ma mm. mua pono o kona noho, no ka mea, aia kēia noho ma ka ʻaoʻao o ka pākaukau mm. ʻai. A ma mua pono o kona noho loaʻa kekahi pola nui piha i ka poi, ka poi ʻawaʻawa. ʻOno ʻoe i ka poi. ʻOno ʻoe i ka poi. A pehea ka kāna wahine? A me ka haukalima. Pehea kāna wahine? Pehea? No hea mai ʻo ia? No, no Maui. No Maui ʻo ia? Mm, no, ʻo kona ʻohana, no, ʻo kona māmā no Maui, a kona papa i koʻu manaʻo no ka mokupuni ʻo Hawaiʻi. No laila, ʻaʻole maopopo iaʻu. I koʻu manaʻo ua hānai ʻia ʻo ia ma, ma ʻaneʻi. ʻAʻole mm. poina iaʻu ka wahi. Kalihi paha. Oh, Kalihi paha. ʻO koʻu tūtū wahine, he Hawaiʻi ʻo ia? ʻAʻole he uh, Pākē. He Pākē ʻo ia. Mamake wau e hoʻopuka ki, uh, ki, kina. kina. He mm, Pākē ʻo ia. Pākē ʻo ia. ʻAe. Koʻu lohe ua hana, hana paha kona mau, ʻaʻole kona mau mākua, kona mau tūtū paha, Hana pū me ka poʻe Hawaiʻi ka wā ma mua ua neʻe mai lākou mai Kina mai i Hawaiʻi nei a hana ka mahi kō paha. ʻO ia paha. Hoʻomanaʻo ʻoe, ʻaʻole? ʻAʻole. Mm. E naʻe, no Kina mai nō kona mau kūpuna. No Kina nō. Mm. Pehea ka ko ʻoukou nui, nā keiki a kou mau mākua? ʻEhia ʻoukou? Oh, ʻehā. ʻEhā. ʻEhā mākou. ʻAe. ʻEhia kaikunāne? ʻElua. Pehea, he kaikaina paha kou e nāu nō haʻi mai. Aia. ʻAʻole ua mamake wau kēia mau nīnau. Ah, nīnau. ʻAʻole. ʻAʻole pilikia. He ʻelua uh, oʻu mau keiki kaikunāne a hoʻokahi kaikaina. A ʻo, ʻoi, ʻoi wale nō ka A ʻo ʻoe ka muli loa? ʻO hoʻokahi kaikaina. ʻO ʻoe ka muli loa? ʻAe. ʻO ʻoe ka hānau mua? ʻAʻole. No nā, no nā uh, kaikamahine, ʻae, ʻo wau ka hānau mm. mua. ʻO wau ka, ka hānau kolu o mm. mākou ʻehā. Mm. ʻEhā A ma kekahi ʻano ʻo wau ka muli loa no ka mea he ʻewalu makahiki ka ke kaʻawale ma waena o wau a me koʻu uh, kaikaina. Mm. No laila, ʻo wau mm. paha ka muli loa a ua hānau koʻu māmā iā ia. Koa liʻiliʻi ke kula haʻahaʻa paha ʻo wai ke kula? Ua hele wau i ke kula haʻahaʻa ʻo Enchanted Lakes ma Kailua. Ma Kailua. Ua hele wau me ʻoe. No hoʻokahi makahiki. Akā, ʻaʻole nō kāua i hui. E, ʻo ia nō. ʻEono wale nō mahina paha koʻu noho ʻana ma kēlā kula. Pau, neʻe aku mākou. ʻAʻole wau i ʻike iā ʻoe. ʻAʻole māua i hui. ʻAʻole māua i hui ma kēlā kula. A ma hope, ke kula waena paha, ke kula kiʻekiʻe, ma hea ʻoe hele ai? Ua hele wau i ke kula ʻo Kamehameha. Ma Oʻahu? ʻAe, ma Oʻahu nō. No ka mea, kēia manawa he kula kiʻekiʻe Kamehameha ma mea, ma Hawaiʻi. Ma Hawaiʻi a me Maui kekahi. Ma Maui kekahi, e poli. A he aha kāu mau hana ma kēlā kula? Hana hāʻawi no kēlā ʻano, he aha kāu mau puni? A maikaʻi wale kēlā kula kiʻekiʻe ʻo ke kula waena kekahi ʻo Kamehameha. Ua pāʻani wau i ka pāʻani kinipōpō wāwae mm. a i ʻole kinipōpō peku. Kinipōpō wāwae. Ah, e. E, a he aha hoʻi, ua, uh, oh, ua pāʻani wau i ka pāʻani ʻaʻole maopopo iaʻu ma ka ʻōlelo Hawaiʻi ka holo me ka, oh, he nui ʻino nā pāʻani a hana lākou ma ka, wā, ka wahi hoʻokahi mm. Maopopo anei iā ʻoe? Maopopo. Loaʻa kēlā uh, pāʻani kīloi i... Kinipopo? He aha? Kīloi ke kinipopo? ʻAʻole, he... O, he aha ka inoa ma ka ʻōlelo? Oh, track. Track. ʻAe, track and field. Ah. ʻAe. ʻAe, maopopo. ʻAe. Ua... Ka holo nō ma kēlā pōʻai e. ʻAe. ʻAe. Ua pāʻani wau i kēlā pāʻani. A ua holo wau, a holo ka holo lōʻihi, no ka mea hiki ke holo, E. holo pōkole, ʻaʻole holo lōʻihi. E. A ua, a, he aha ke, ka mea ʻē aʻe. Hopu ʻoe i kahi lāʻau lōʻihi, a lele ʻoe i luna, a E. hoʻāʻo ʻoe e lele ma luna o kekahi lāʻau, kekahi lāʻau. ʻAe. Mm. ʻO ia nō. A no ka holo ʻana, ʻehia mika? A, poina iaʻu. ʻEhā mika, ʻewalu mika. A, poina iaʻu. No ka mea, ka mea pōkole loa, he haneli mika e. ʻO ia paha. Ka lōʻihi. Poina iaʻu. Ua hana wau i kēlā hoʻokahi makahiki wale nō. A ʻaʻole nō maikaʻi loa wau no laila, ua ʻaʻole wau i holo i nā hui pāʻani a pau, Mm. kekahi manawa wale nō. A pehea ka wā pāʻina? Pāʻina ʻoe ma ka hale pāʻina? Ha. Na ke aha lā ʻoe i nīnau mai iaʻu i kēia nīnau? E mea walaʻau ʻoe e pili ana. I koʻu Ka loaʻa wā. ʻana ka puni. ʻO ia ka kaha ʻana. A ke kula waena ua noho like mākou. ʻAʻole hiki ke kiʻi ka meaʻai a hele kahi ʻē. Mm. No laila, ua noho i koʻu man, i koʻu hoʻomanaʻo ʻana, ua haʻi lākou iā mākou kahi e noho ai. Mm. A ʻaʻole hiki ke neʻe, ʻaʻole hiki ke koho. Mm. A kekahi o mākou he makuahine, kekahi he uh, kapa ʻia ka host. ʻO nāu nō e walaʻau, Hoʻokipa, eh? hoʻokipa, ʻae. ʻO ia ka, ʻo ia ka, kaʻu hana i ke kula waena, akā ma ke kula kiʻekiʻe, ʻaʻole wau i ʻai ma ka hale ʻaina. Ka hale ʻaina? Hiki? Ka hale ʻaina. Ka hale ʻaina. I nā lā a pau. Kekahi, Hale pāʻina. ka hapa nui o ka manawa ua kiʻi wau kaʻu meaʻai he mau kanawika. A ua, kekahi manawa hele wau i kekahi wahi a noho hoʻokahi wau a ʻai, ʻo wau wale nō. ʻAʻole maopopo iaʻu ke kumu. Ma mua haʻi mai nō ʻoe ʻano nui kou nanea ʻana me kekahi kumu. No kēlā kumu aʻo ke kaha kiʻi, a hana ʻoukou kēlā mau pola lepo, ka ipu Oh, lepo, ʻae, kēlā ʻano. ʻaʻole wau i, ʻaʻole E. pau kaʻu haʻi ʻana iā ʻoe. Kekahi manawa ua kiʻi wau kaʻu meaʻai a noho ʻai. A ka, ka hapa nui o ka manawa, kiʻi wau kaʻu meaʻai a ua hana, hele wau i nā papa hana no, noʻeau. Mm. Ka hana, ka papa hana, he aha? Hana lepo? Na. Oh, he, hana lepo, he hana, hana lepo. Kēlā, ka, ka pola lepo, ka ipu lepo, E. ka kīʻā lepo. Kālai lepo, kūkulu lepo, Oh. kekahi mea. A a i ʻole ka papa paʻi ʻīnika, paha? Mm. A kēlā ʻano mau papa. Puni wau i kēlā ʻano hana ma ke kula kiʻekiʻe. A maikaʻi loa kēlā kula no ka mea, nui ke kālā i loaʻa iā lākou. Mm. Hiki iā ʻoe ke hana kēia mea me kēlā mea a ʻaʻahe uku na nā haumāna a ʻaʻahe, ʻaʻahe o mākou a uku no kēlā mau mea. Ma mua kou komo ʻana kēlā mau papa hana noʻeau, ke kaha kiʻi ʻoe, ka hana pola lepo ʻoe, a pēlā wale aku. A he, ua hoihoi anei ʻoe i kēlā ʻano hana? Kaha kiʻi paha ma kou hale, pena mm-hmm. kiʻi paha. A i koʻu wā keiki a koʻu, a hiki kēia manawa, puni wau i ka pena kiʻi, i ke kaha kiʻi, kēlā ʻano mau mea. Mm. No laila, ua hoihoi nō wau e hana kēlā ʻano. A ʻaʻole kēlā wale nō, ua hīmeni wau me ka hui hīmeni ma ke kula kiʻekiʻe, mm. a ua hana keaka wau. ʻAe. Oh, hiki ke nānā kēlā mau kiʻi ma YouTube? ʻAʻole hiki. Oh, aloha nō. Holoi ʻia. E, a ma hope o ka kula kiʻekiʻe, a he aha kāu ma hope? Ma hope o ke kula kiʻekiʻe, ua hele wau i ke kula nui, a uh, ua hoʻomaha iki wau i kaʻu hele ʻana ke kula nui e hele i ka mikiona. Mm. Ua noho wau ma ka ʻāina Philippines no hoʻokahi makahiki me ka hapa. A ma hope o kēlā, ua launa kāua. Mm. Ua hui kāua. Mm, hui nō kāua. Ua hui nō kāua. O, maikaʻi nō, ʻaʻole wau i manaʻo e nīnau iā ʻoe e pili ana kou wā mikiona, inā he mea maikaʻi nō paha, no ka mea, ʻo ia nō ka, ka ʻōlelo ʻelua paha āu iā ʻoe e. ʻAe. Ka, ʻo ka, ʻo ka ʻōlelo lua aʻu i aʻo ai, ʻo ia nō ka sign language. Ah, Actually. poli. ʻAe. No ka mea, koʻu wā keiki, he hoahānau koʻu, um, he aha kēlā huaʻōlelo? Kuli, e? Kuli, Kuli, kuli ʻo kona ia. mau pepeiao. ʻAe, no laila. A ua mamake loa wau e pāʻani me ia. No, no laila, ua aʻo, ua aʻo wau i ka, i ka Sign language. sign language. E. ʻAe. ʻEhiku makahiki? ʻO Kēlā manawa, makahiki. e. Mm. ʻEhā, ʻekolu, ʻehā, ʻelima paha. Ikiiki wale nō. Pehea ʻoe i aʻo ai? Ua aʻo ʻo ia iaʻu. A Oh. ua nīnau wau iā ia kekahi mea a koʻu ʻanakē, koʻu ʻanakala, na lāua nō i kōkua, i kōkua iaʻu me kēia, me kēlā nō. ʻAe. ʻO ia paha ke kumu mamake loa wau e. E, mākaukau Walaʻau. ka mau lima. E. ʻAʻole makemake wau e walaʻau a hoʻohana kaʻu lima, mau lima kekahi. E, ʻO ia no ka paha. ʻōlelo lua a aʻu i aʻo ai, a ma ka Philippines, ua aʻo wau i kekahi ʻōlelo. ʻAe. A wehewehe mai e pili ana ke aʻo ʻana. Pehea ʻoe i hoʻomaka ai e aʻo? Ua aʻo wau, ua hoʻomaka wau e aʻo i kēlā ʻōlelo ma Utah. A e, no ka mea, ma mua o kāu hele ʻana i kahi mikiona, hele mua ʻoe i kahi wahi ma Utah. A ma laila nō ʻoe e aʻo i ka ʻōlelo a i ʻole, aʻo i, aʻo e hoʻomākaukau ʻia ʻoe e hele i kēia wahi. Ma laila nō wau i hoʻomaka i kaʻu aʻo ʻana. A heluhelu puke, ua heluhelu puke mākou, ua walaʻau mākou, no ka mea, ʻo ke ʻōlelo au mākou, ʻo wau me nā mikiona, uh, missionaries, mikaneli ʻē aʻe. A ʻaʻahe o mākou ʻike i kēlā ʻōlelo, no laila, ua hoʻāʻo wale mākou e walaʻau kekahi i kekahi, a hemahema loa ka ʻōlelo. Pehea kā ʻoukou mau komo, he mau Pilipino lākou? ʻAʻole lākou he mau Filipino, Akā, ua hele lākou i kēlā wahi ma mua o, ma mua o mākou, no laila ua aʻo lākou i ka ʻōlelo, a na lākou i aʻo iā mākou. Pehea ka lōʻihi o ke aʻo ʻana ma kēlā wahi? Kēlā, He, ʻoi, ʻoi ke inoa o kēlā wahi? MTC. Oh, yeah. Pehea ka Missionary lōʻihi? Training Center. A ʻo ka lōʻihi ʻo ʻeono pule. ʻEono pule wale nō. ʻEono pule wale nō. No laila, noho mākou ma laila no ʻeono pule, a ua hele mākou i ka Philippines ma hope. A ma laila nō wau i aʻo maoli ai ka ʻōlelo uh, Hiligaynon, ʻo ia ka ʻōlelo ma laila, ma Bacolod. A ʻo ia nō kekahi nīnau aʻu, ʻaʻole ʻo ka ʻōlelo Tagalog. ʻAʻole. ʻōlelo Hiligaynon. Hiligaynon. Ilonggo. He ʻelua mau inoa. Oh. ʻAʻole maopopo iaʻu. Hoʻokahi ka ʻōlelo? Hoʻokahi ka ʻōlelo. Hmm. Koʻu manaʻo ʻo Hiligaynon, ʻo ia nō ka inoa kahiko, Ilonggo, ʻo ia paha ka inoa o kēia au. Hmm. Poli? ʻAʻole wau i lohe, ʻaʻole maopopo. ʻO ia kaʻu kuhi. ʻO ia kaʻu kuhi. ʻAe. Hmm. A ma hope hoʻi a ka mikiona e hoʻokahi makahiki me ka hapa loa, mm -hmm. a hoʻi mai nō ʻoe i Hawaiʻi nei. Mm -hmm. Hui nō kāua. Hui nō kāua. Hui nō kāua ma hope male ʻia. ʻO ia wale nō. Wikiwiki kēlā. Pehea ke kulanui? No ka mea ma mua o ka hele ʻana ka mikiona, ua hele mua nō ʻoe i kekahi kulanui a i ʻole ma hope? Ma mua a ma hope. ʻO wai ka inoa o ke kulanui? BYU. BYU ma Hawaiʻi Ma nei? Utah. Mm-hmm. A no e hoʻokahi makahiki ma mua o ka hele ʻElua ʻana i... makahiki. Ua hele wau i kēlā kula no ʻelua makahiki a hele wau i ka mikiona a koʻu hoʻi ʻana, ho, ua hoʻomau wau i kaʻu aʻo ʻana ma, ma kēlā kula. ʻAe. A, a ma ke kulanui, a, a ʻoe ka mea hana noʻeau? ʻAʻole. A loaʻa ka palapala no kēlā mea? Ma ke kulanui ua aʻo wau e pili ana i ke, a, a, ke akamai. Ke ake, oh, e. He, ʻo ia nō, e, me ka meaʻai, hoʻohui ʻia nā mea ʻelua. Mm. Mm -hmm. Ke ake akamai. Ke ake akamai, ʻae. No ka meaʻai. No ka meaʻai, ʻae. Kēlā mau mea aʻu i ʻike ai ma ka hale, hale, hale pule, ka hale, uh, hale kūʻai. Kēlā mau hakakau a pau piha i ka meaʻai na nā mea akeakamai meaʻai. Akeakamai meaʻai, yeah. A na lākou nō i noʻonoʻo i ka hana ʻana i kēlā pehea e waiho ai ma luna o ka hakakau i, i ʻino ʻole. Kēlā ʻano, ka lo, ka hoʻolōʻihi ʻana ke ola o ka meaʻai. ʻAe, ka hoʻolōʻihi ʻana i ka meaʻai, ka ʻono, no ka mea, e like me. E like me kēlā uh, kipi āu i mamake nui ai ka hot Cheetos. E. Na, na lākou kēia mau mea e noʻonoʻo nānā i ka, uh, yeah, ka wela, mm. ka wela loa. Ka wela, ka ʻono. Ka ʻono. Ka waihoʻoluʻu kekahi. I ʻai nui ʻoe, i hoʻi ʻoe i ka hale kūʻai, kūʻai hou ʻoe. A nānā lākou i kēlā mau mea, ʻoia nō ka hana. Mm. I, ko, i koʻu wā ʻōpio? He, he ʻōpio? He wahine wau i kēlā manawa? ʻAʻole maopopo iaʻu. Mm. He ʻōpio paha. Ua manaʻo wau hoihoi kēlā mau mea. A no ka mea, Mm. mamake wau i ka meaʻai. Ua koho wau, ua koho wau e aʻo kēlā. Akā, ma hope, ua loli koʻu manaʻo. Mm. No ke aha lā? ʻAʻole ʻoe hoʻohala, hoʻohana kēlā palapala? ʻAʻole. Ua manaʻo, ua manaʻo wau e hoʻohana ma hope o kaʻu puka ʻana i ke kula nui. Eia nō naʻe, ʻaʻole nō, ʻaʻole naʻe kāua i male a ua ʻōlelo ʻoe iaʻu, mai hele. Mai hele, no ka mea he internship nō ia. Kauoha, kauoha iā ʻoe, ʻAe, e nā manaʻo e hele. ʻAe. Oh, hele mai nō me aʻu. ʻAʻole wau mamake e hele. ʻAe. A ma muli o kēlā, koho wau e noho me ʻoe, male iā ʻoe, a ʻaʻole wau i koho e hele i Kaleponi a noho ma ka, uh, he aha kēlā, he māla ʻōhiʻa? ʻŌhiʻa? ʻŌhelo. ʻOia. Oh, ʻōhelo. ʻAe. Māla. Oh, he māla nō. Maoli loa. A ʻo ia paha ka huaʻōlelo no nā mahiʻai, he māla nunui. Yeah, māla nui, ʻAe. yeah. He māla nui uh, no nā ʻōhelo. ʻŌhelo haole. ʻŌhelo haole, ʻae. ʻO ia kēia nō o kēlā. Smuckers. Ah. Na lākou nō i, i kono iaʻu e hele a hana ma laila. A ua ha, haʻaheo? ʻAe. Ua hauʻoli wau no ka mea, ʻano nui nā haumāna i mamake e hele i laila a hana. Mm. Akā ua koho nō lākou iaʻu, a ua koho wau iā ʻoe. Koho ʻoe, hele ʻole e hana me lākou. ʻAe. Ua koho wau iā ʻoe, ua male kāua, a ʻo ʻoe nō ka mea nāna i hoʻohuli i koʻu manaʻo i kaʻu hana i kēia manawa. Pehea, pehea lā? No ke aha lā ʻoe i haʻi mai iaʻu e hana kēlā ʻano kēia ʻano mea? ʻO ke kaha kiʻi ʻana? Mm -hmm. Ko, ko manaʻo e noho ana paha kāua i loko o ka hale pule a ʻike wau kāu kaha kiʻi ʻana ma ka puke. A mea mai ʻoe, oh, kaha kiʻi wale nō, doodle, ʻo ia kāu mea ʻōlelo mai iaʻu. No ka mea, ka manawa ʻaʻole maopopo iā kāua ka ʻōlelo. A ʻike wau kēlā, a koʻu nānā ʻana, a ʻano kikiʻi ke kūlana o kāu kaha kiʻi ʻana. No ka mea, he, ua ʻike wau kekahi poʻe kaha kiʻi ma mua, kekahi poʻe doodle. ʻAʻole maikaʻi loa. Ma ʻō ma ʻaneʻi kēlā me kēia kiʻi, ʻaʻole launa kekahi kiʻi me kekahi kiʻi. Eia naʻe kaʻu ʻike ʻana iā ʻoe, hoʻonohonoho maikaʻi ʻia, nani kēlā me kēia kiʻi, a ua ʻano pūʻiwa a haʻiwea. Oh, he aha hou aku nā mea āu kaha ai? A ma hope ua ʻike wau kekahi mau kiʻi āu i pena a kaha ai. A e ʻo ia koʻu mea i ʻano paipai aku ai iā ʻoe e, e mea hoʻolilo kēia puni i hana. Eia naʻe ua hoʻomaka nō kēia ma ka aʻo ʻana ka ʻōlelo no kāua e. A i ka makahiki hea ʻoe i hoʻomaka ai e aʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi? ʻO ka ʻoiaʻiʻo, ua hoʻomaka wau e aʻo i ka ʻōlelo i koʻu wā ma ke kula kiʻekiʻe ʻo Kamehameha. Kona kēlā manawa, ʻelua makahiki ka mea koi ʻia. ʻAʻole. ʻAʻole? Mm-mm. He, ua hiki ke koho i ka ʻōlelo āu i mamake ai, a ua koho wau i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ko, koʻu hoʻomanaʻo ʻana, a, ʻAʻole koi. aʻo i kahi ʻōlelo a i ʻole hana makemakika. ʻO ia paha nā koho ʻelua? ʻO ia paha. Aʻo kahi ʻōlelo a i ʻole aʻo ka haʻawina helu. A pehea ka mm, ʻaʻole koi ʻia kēlā manawa ke aʻo ʻana ka ʻōlelo Hawaiʻi. Kēia manawa koi ʻia, ʻo ia koʻu lohe. ʻO ia paha. ʻO ia paha. Ma hope, ma kaʻu haʻalele ʻana, hala e hoʻokahi ʻelua paha makahiki, a ko, he. Koi ʻia. Koi ʻia. Mm. Koi na. ʻO ia koʻu wā kula kiʻekiʻe, a ma hope o ko kāua hui ʻana, mm -hmm. ko kāua male ʻana, ua hoʻomaka kāua e aʻo e. ʻO ia nō. Mm. A ua pau ʻē kēlā moʻolelo i ka haʻi. ʻAe. A he mau nīnau kaʻu iā ʻoe no kāu hana ʻo ka Ulu Maika. Oh yeah. No ka mea, ma, ua hiki ke loaʻa kēia mau mea ma IG, Instagram, mm -hmm. TikTok. A haʻi mai iaʻu no kāu hana. He aha kāu hana? He aha kaʻu e, hana? Ha, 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 mea, haʻi mai e, e like Inā ua nīnau ʻia ʻoe i kēia nīnau, inā ua pane paha ʻoe he hana pupule wale nō. Kaʻu hana. hana pupuāhulu kekahi manawa. ʻAe. ʻO kaʻu mau hana, pena kiʻi wau e uh, pehea lā wau e wehewehe aku ai i kēia mau mea. Hana wau i nā mea a pau no ka ʻoihana. Uh, hoʻolaha wau Hoʻolale wau i nā kiʻi, nā wikiō ma kaʻu mau social channels. Walaʻau wau me ka poʻe nāna, uh, ka poʻe walaʻau mai iaʻu. A uh, hoʻo, hoʻolālā wau i nā, uh, nā kiʻi aʻu e hoʻolaha ai. Uh, pena wau i nā kiʻi, kūʻai wau i ka ʻāpana lole ma, uh, mai Kina mai. Ma hope, hoʻolilo aku wau i kēlā, i kēlā ʻāpana lole, kēlā mau mea. A ke kūʻai ʻia, hoʻokomo wau i kēlā mau mea i loko o kahi pahu, i loko o kahi ʻeke. A hoʻouna wau i ka poʻe nāna i kūʻai mai mm. kēlā mau mea. ʻO ia kaʻu hana. Ma no laila, kēia mau kiʻi āu kaha i, ʻo kekahi manawa he pena, e? Kekahi manawa he pena, kekahi manawa hoʻohana wau i kaʻu iPad. Ah. Mm -hmm. E, pehea e, pehea e paʻa ai kēia mau kiʻi ma luna o ka ʻāpana lole? ʻO ko, inā, uh, ʻo kaʻu mea i hana ai, ʻo ia ka pena kiʻi ʻana ma ka pepa, e pena kiʻi mua ana wau i ke kiʻi, a paʻi kiʻi wau, ma mua hoʻohana wale wau i kaʻu kelepona. Kēia manawa hoʻohana wau i ka, kekahi pahu paʻi kiʻi, mm. no ka mea, ʻoi aku nō ka maikaʻi. ʻOi aku kona maikaʻi. ʻAe, ʻoi aku kona maikaʻi. Paʻi kiʻi wau, a he aha kēlā? Hoʻoko. Hoʻopaneʻe? ʻAʻole. Ma hope, aia ma kaʻu kamepiula. Hoʻouna wale nō, e? Hoʻouna i kaʻu kamepiula ʻae hiki. Palaka wau i ka pahu paʻi kiʻi a ʻike wau i ke kiʻi ma kaʻu kamepiula. A ma kaʻu kamepiula, hoʻonohonoho ana wau i ke kiʻi i hiki ke kiʻi ke paʻi hou ʻia he mau manawa no ka mea inā paʻi kiʻi wale nō i ke kiʻi a hoʻāʻo ʻoe e paʻi hou. ʻAʻole nō e, e he aha kēlā, hui maikaʻi nā kiʻi ʻelua. No laila, ma ke kamepiula au e, e hoʻohui i nā mea a pau ma kēlā kiʻi i hiki ke paʻi kiʻi nui ʻia. Mm. A ma hope... ʻO kēia mau, kēia mau he aha, ʻāpana lole a mākou ʻike ai, he ʻaʻole hoʻokahi kiʻi wale nō. He mau kiʻi hoʻononoho ʻia a hoʻolilo ʻia i hoʻokahi. ʻO ia nō kāu mea ʻōlelo nei? No kekahi o kēia mau kiʻi? A i ʻole kekahi manawa hoʻokahi wale nō kiʻi. Me kaha ʻoe ma ka pepa, paʻi kiʻi, a ma hope paʻi ʻia ma luna o ka ʻāpana lole. E naʻe, ʻo kāu mea ʻōlelo mai nei, me he mea lā, ua kaha ʻoe kekahi mau kiʻi, ʻumi paha, ʻaʻole maopopo. Ma hope hoʻononoho ʻia Ma ke kamepiula? Mm. Hiki nā mea ʻelua. Oh, yeah. Hiki nā mea ʻelua. Manaʻo ua hōʻoia wale nō ka mea ʻōlelo. Hiki nā mea ʻelua. A ma hope, hoʻouna wau i kēlā faila. Hiki. Hoʻouna wau kēlā mea, kēlā kiʻi i kaʻu mau limahana ma Kina, na lākou nō e paʻi i ka ʻāpana lole, mm. a na lākou nō e hoʻouna mai iaʻu. Mm. Ke, ʻae, ʻo ia nō ka, ka nīnau e. Ka ʻāpana lole wale nō kāu hana ai, ʻo kā lākou hana ai. A. ʻāpana lole wale nō? ʻAʻole. He aha hou aku? Ma mua ua kaha wau i nā kiʻi a paʻi ua paʻi ʻia kēlā mau kiʻi ma luna o nā kāleka, mm. nā he aha hou aʻe. ʻO ke kīʻaha. Kīʻaha. Ka lei kula. ʻAe, ka lole wāwae lōʻihi. He nā mea like ʻole. Lole kamaliʻi kekahi. ʻEke kua, lole kamaliʻi. Kēia manawa, a, ho, a paʻi kiʻi nui wau ma luna o ka ʻāpana lole. No ka mea, ʻo ka, ʻo ia kaʻu puni ma hope o kaʻu hoʻāʻo ʻana i nā mea ʻē aʻe. ʻIke wau, mamake nō wau i ka ʻāpana lole. Mm. Hiki, a, hiki iaʻu ke kiʻi ka, kekahi ʻāpana a mm. humuhumu i kahi muʻumuʻu a noʻu iho, a i ʻole. Hiki kekahi hoa ke humuhumu kekahi mea na no ko lākou ʻohana, a i koʻu manaʻo hoihoi ka ʻāpana lole. ʻAʻale, ʻaʻale pau ka hana i ke kūʻai ʻana. Mau. Mau ka hana noʻeau ma hope. ʻAno nui ka poʻe, ʻano nui ka poʻe ʻoihana, hana lole, hana ʻāpana lole paha ma Hawaiʻi nei. Pehea e ʻokoʻa ai kāu mau ʻāpana lole? ʻAkaʻaka wau no ka mea maopopo iā ʻoe nā pane o kēia mau nīnau. ʻO i mea kēia e hoʻolauna ai iā ʻoe i ka lehulehu, ka poʻe. ʻAkaʻaka wale wau no ka mea noʻonoʻo wau maopopo iā ʻoe kēia. Maopopo nō iaʻu. Pau ka ʻike. ʻO ka ʻokoʻa o kaʻu mau kiʻi a pau, he mau kiʻi o nā mea ulu, nā mea kanu Hawaiʻi. Mm. A hiki paha iā ʻoe ke wehewehe i ke kumu no ka mea ʻo ʻoe nō ka mea nāna i haʻi mua mai iaʻu e hana me, hana me kēia. Ma mua ua mamake wau e pena i ka pua rose a me kēia pua, kēlā pua, nā mea like ʻole. E nā, he mau pua no, no hea ʻaʻole no Hawaiʻi. ʻAe, ma mua loa. No ka mea, ʻo ia ka, ʻo ia nā mea aʻu i ʻike ai ma Instagram, Pinterest. ʻIke wau kēlā ʻano mau pua, a manaʻo wau, oh, nani kēlā mau pua. Mamake wau e hana i like me kēia mau mea i hana ai. Mm. A ma hope, ua, ua haʻi ʻoe iaʻu, ʻaʻale, hana, pena wale ʻoe i nā mea Hawaiʻi. Hoʻomanaʻo ʻoe kēlā. ʻAe, hoʻomanaʻo. No ke aha lā ʻoe i haʻi mai iaʻu e hana me kēlā? Ko kāua wā huli ana ka lole no kā kāua keiki mua, ʻo ia ʻo Pili. Mm. A huli ana nō kāua ka lole Hawaiʻi. A ʻo nā lole a pau loa aʻu i ʻike ai, ʻaʻole ua mamake. No ka mea, he paina ʻāpala, he pua melia. Ma kēlā wā, ua ʻike ʻoe ʻaʻole he mea Hawaiʻi ka paina ʻāpala? ʻE, maopopo nō. He aha hou aku kēlā lau monster. ʻAʻole wau mamake. Monstera. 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 Monster. A, ʻaʻole wau mamake kēia mau kiʻi. No ka mea, ʻaʻole kēia mau kiʻi e hōʻike ana ka lāhui o kaʻu keiki, a ʻo ia nō kaʻu mea manaʻo ai. A no laila, maopopo he mākaukau ʻoe ma ke kiʻi, a hiki nō iā kāua ke kūʻai i kēlā mea, kēlā pākū, a he aha? Pākū paʻi kiʻi paha. ʻO ia nō paha ka, ka huaʻōlelo. A hoʻomanaʻo wau ʻo ke kiʻi mua aʻu i kaha ai, ʻo ia nō kēlā ʻopihi. A mau nō ka mea hoʻolilo ʻana aku kēia kiʻi e. A ma o ka ʻāpana, ʻaʻole ʻāpana lole kēia manawa e, ma ka pareo. ʻAʻole wau hoʻolilo aku i kēia manawa. Ma mua. Ma mua, e. Mm. Pau i ka. Ma ʻo ia nō kaʻu mea i, i haʻi ai iā ʻoe. A hana ʻoe paha, hana ʻoe kēia. ʻAe, akā ʻo kaʻu, ʻo kaʻu nīnau paha, no ke aha lā ʻoe i i haʻi mai iaʻu, e kūpaʻa, e kūpaʻa ʻoe, mai nō pena nā mea ʻē aʻe. No ka mea, ʻo kaʻu hoʻomanaʻo wau, kaʻu iā ʻoe, a hiki paha iaʻu ke hana i nā mea ʻelua, mm. no ka mea, nani loa kēia bird of paradise, nani kēia um, aloha nui ʻia kēia mau halekonia mm. kēia kēlā. A ʻoe nō haʻi ʻoe iaʻu, ʻaʻole, ʻo kēia wale nō. No laila, wehewehe paha ʻoe kou, kou mau manaʻo no kēia, no ka mea, ʻo ka hapa nui paha o ka, nā kānaka, noʻonoʻo lākou, a hiki ke hana i nā mea ʻelua. Nui ʻino nō paha nā kumu. Pakuā wau ka ʻike ʻana kēia poʻe e kāhea ana kā lākou mau lole, he lole Hawaiʻi kēia, he ʻeke Hawaiʻi kēia, he mea Hawaiʻi kēlā, ʻaʻole. Peko hewa nō ʻoe kēia pākaukau. E mau nō ka haʻalulu. ʻAʻole, mamake wale ʻoe. ʻAʻole hiki iaʻu ke noho no ka manawa. No noho mālie. Noho mālie. Lōʻihi kēia ʻali piha hoʻokahi hola. ʻAe. He aha kāu mea ʻōlelo aku nei? Kona mai, ʻaʻole ʻoe mamake i ka paina ʻāpala. ʻAʻole kēnā kāu mea ʻōlelo aku nei. Lalau koʻu manaʻo. Haʻi wau iā ʻoe, kaha wale nō nā kiʻi no nā mea ulu no Hawaiʻi mai, ʻaʻole nā mea ulu no Kahiki, Kahiki mai. No ka mea, he, ʻo kaʻu mea i ʻike ai no kēia mau ʻoihana a pau loa ma Hawaiʻi nei, ma ka ʻāina ʻē paha, a kāhea lākou a pau loa kā lākou mau hua he, he Hawaiʻi. Kā lākou mau lole he Hawaiʻi. A inā e ʻike ʻia ka paina ʻāpala, ka pua melia, a kekahi mau mea ulu no Kahiki mai, no ka ʻāina ʻē mai, pakuā wale nō au i ka ʻike ʻana kēia ʻano no laila manaʻo au. A ʻaʻole kāua hoʻomaka e e hoʻolaha nā mea maoli no Hawaiʻi nei, na wai lā? Aia pa, a hiki mai kēia lā, ʻaʻahe poʻe hana wale nō kēlā mau mea. ʻIke ʻia kā lākou hoʻāʻo ʻana ka me hoʻo ho mea, hoʻolilo aku ka pali ʻili i mea maile, lehua, a hala kekahi mau pule, a hoʻolilo aku lākou kēia mea no ka pua melia, no ka paina ʻāpala. I koʻu manaʻo, loaʻa kekahi, loaʻa kekahi mau ʻoihana. ʻO kaʻu mea ʻike, ʻAʻole ʻoe ʻike i nā ʻoihana a pau. ʻAʻole wau ʻike i nā mea a pau. ʻO kaʻu mau ʻoihana ʻaʻole nō like me kaʻu hana no ka mea ʻo kaʻu pena kiʻi wau me ka pena wai. ʻO ka hapanui o lākou, a kaha, ʻo kā lākou mau kiʻi, kohu i nā kiʻi o ka tapa. Kēlā mau kaha. Yeah. Like me ke, ke kākau. Hoʻoman, uh, maopopo iā ʻoe koʻu manaʻo. No laila, ʻaʻale, ʻaʻale nō lākou e pena maoli, akā, uh, ʻaʻale paha lākou e hoʻohana i ka paina ʻāpala kēlā ʻano. Mm. Loaʻa, koʻu manaʻo loaʻa kekahi. Mm. ʻOkoʻa paha. ʻAʻole wau e ʻike nā mea a pau loa. Ma ka nānā ʻana, akā, ʻae, ua ʻike wau kekahi mau ʻoihana. Ua lawa nō paha kēia. E nā, e nā mamake ka kēia poʻe nānā, nānā kāu mau hana, a ʻo wai ke kāu mea, kāu inoa ma mea, IG, TikTok? ʻO ka ulu maika. Ka ulu maika, ʻo ia nō. Ka ulu maika. Ka mea maopopo nō iaʻu, ua lohe wau kekahi mau mea hoʻāʻo lākou e puana. A ʻaʻole pilikia, na ʻaʻole maopopo iā lākou, akā he kōkua paha kēia iā lākou. Ka ulu maika. Ka, ka ulu maika. ʻAʻole ka ulu maika. Ka ulu maika. Ka ulu maika nō. He moʻolelo paha kāu no kēia inoa, a no ke aha kā ʻoe i kaha mea kapa ai kēia ʻoihana ʻo ʻO ka ulu maika. No ka mea, i ka makamua o kaʻu uh, hoʻokumu ʻana i kēia ʻoihana, ua manaʻo he aha lā ka uh, inoa o kēia ʻoihana. A hoʻokahi pō, iaʻu e hiamoe ana, ua ʻalo au, a komo ka kēia inoa i, i loko oʻu, ka ulu maika. Ulu maika paha. A i hoʻi wau i ka hiamoe i koʻu ala ʻana, ua hoʻomau nō koʻu hoʻomanaʻo ʻana i kēlā inoa. No laila, ua manaʻo wau, hmm, he inoa maikaʻi paha kēia. A, akā ʻaʻole nō wau i hoʻohana wale a, a pono hana. Ua heluhelu wau i nā... ʻAʻole ʻoe i pono hana. ʻAʻole wau i pono hana. ʻAe. Ua heluhelu wau i nā puke e pili ana i ka, ka ulu maika, ka ulu maika. A, no ka mea, ʻo ka ulu maika ʻo ia nō ka, ka, he aha kēlā? He pōhaku, a, a ka poʻe Hawaiʻi, ua hoʻohana lākou i kēia pōhaku no ka pāʻani maika, ulu maika. Ua kā lākou hana kiʻi kēia pōhaku, a he aha kēlā? Maika nō ka Maika nō ka huaʻōlelo. Maika lā. Maika, kīloi paha, Kīloi. ʻolokaʻa. ʻOlokaʻa kēia pōhaku ma ka lepo, ma ka mauʻu, a, a hiki kēia pōhaku i kahi mau lāʻau ma kahi mamao. Hoʻokahi, he pahu? Hoʻokahi lāʻau, ʻelua paha. I ko, koʻu manaʻo he ʻelua ʻelua, lāʻau. eh? Akā, i kaʻu heluhelu ʻana e pili ana i kēia pāʻani, ʻaʻole nō, He mau he, he ʻano, eh? mau ʻano, ʻae. He mau ʻano pāʻani. ʻAe. ʻO kekahi, ʻaʻahe mau lāʻau hoʻāʻo wale ʻoe e kīloi me ka ikaika loa a hiki a ʻike ʻoe i ka. ʻO, a, ʻo ka pōhaku hiki aku i kahi mamao loa, ʻAe. lilo kēlā. ʻAe. Lilo ka mea, mm -hmm. kēia ʻo iā ia kēlā kanaka ai. ʻAe. ʻO ia ka manaʻo nui o kēia. ʻO, no laila, ʻo ia nō ka, kēlā ʻo ia nō ka inoa o kēlā pōhaku he ulu maika, a ua heluhelu wau ma mua loa ua hoʻohana lākou i ʻāpana i māhele o ka, ka ulu, ka mea e ulu, a ma hope ua hoʻohana lākou i ka pōhaku. Akā ma muli o ka ulu, kapa ʻia kēlā pōhaku he ulu maika. A ua heluhelu wau e pili ana kēlā mau mea, mamake nō wau i kēlā kiʻi, ʻaʻole paha he, he, he. Ma ka noʻonoʻo wale nō. Eh? Kiʻi ma ka noʻonoʻo i ka ʻolokaʻa ʻana o kēia pōhaku. A i koʻu manaʻo, ʻo ia nō koʻu ʻano, ʻaʻole hiki iaʻu ke noho mālie, mamake wau e hana, mamake wau e holomua, mamake wau e hoʻomau i ke aʻo ʻana i ka. Hana kiʻi ʻana i ka, nā mea a pau e like me kēlā pōhaku. Holomua, ʻo ia nō koʻu ʻano a kekahi kumu, mamake wau ia, i ka poʻe nāna e, e hoʻolohe iaʻu, nānā i kaʻu mau mea a kūʻai kaʻu, kaʻu mau mea. Mamake wau iā lākou e hoʻomau kekahi, hoʻomau i ka, ke aʻo ʻana i pilina ka ʻōlelo, nā loina Hawaiʻi, kēia mea me kēlā mea. ʻO ka mea nui i koʻu manaʻo, ʻaʻole lākou e hāʻawi pio a e holomua nō kākou. Mm. ʻO ia nō ka manaʻo nui o mm. ka ulu maika. Mm, maikaʻi. Mahalo. Nui, nui nā manaʻo o kēia inoa. ʻAe. ʻAʻole ʻoe i pono kapa wale nō e. Noʻonoʻo, ʻimi naʻauao, ma hope loa me kēia mau ʻike, paʻa nō ka manaʻo. A mahalo kēia hui ʻana, ua lawa nō paha kēia. Ua peku ʻia kēia pākaukau, aloha nō. Mai oh, nāhāhā mai. E nukunuku nō ana ʻoe iaʻu ma hope o kēia no ka mea. Mau nō ka paʻa o ka pākaukau, maikaʻi. ʻAe, akā maopopo iaʻu e mea pokepoke paha ana ʻoe. ʻAʻole. I ka lola? ʻAʻole. Oh, oh ia. Waiho. Waiho. E, ʻo kaʻu hana, a kēia mau ke, ke kiʻi me ka leo, hoʻokomo i loko o Premiere Pro, hoʻonohonoho a nani, hoʻolele. So, e lohe a ʻike pū ana nō ka lehulehu, mm. ka ikaika o ko wāwae. ikaika nō. Oh, moʻolelo pōkole kēia, akā i koʻu mikiona, ma ka hoʻokahi uh, pō ua peku wau i ke aniani, a nahā ke aniani. A ʻaʻole wau i ʻike a ala wau i ke kakahi, ke kakahiaka. Ka mea, ua moe ʻuhane wau. Kou pela moe. ʻAe, moe wau ma koʻu. Pili i kēia puka aniani. Aia ma lalo. No laila, ua peku wau, moe wau. A, ka pela moe ma lalo o ka puka aniani. ʻAe. Moe wau me kēia, a loaʻa kēlā ʻano mau puka aniani. E like me nā puka aniani ma ka hale, he mau puka, he mau aniani. Me kēia. Kaʻu e, e. ʻO kaʻu mea ʻike ai ma ka nūpepa, he ʻōlepelepe kēlā ʻano. Aniani ʻōlepelepe. Mm -hmm. Hoʻokahi pō, ua peku wau i luna me ka ikaika a hoʻi wau i ka hiamoe. A i kaʻu ala ʻana, nahā, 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 he aha? Ke aniani. Nahāhā. Nahā, e, inā he mau ʻāpana. Mm -hmm. Nā li, aniani. Nui nā ʻāpana He mau aniani. Ikaika nō. Ka wāwae ikaika. ʻAe. E akahele ʻoe. Ma muli nō paha o ka pāʻani kinipōpō wāwae. Aia paha. A i ʻole ma muli o ka pupule. ʻO ia nō paha. Aia, mahalo nui kēia hui ʻana. He mau manaʻo hou aku nō paha o kou e haʻi aku i ka lehulehu, ka poʻe ʻōpiopio, ka poʻe Hawaiʻi ʻōpio, manaʻo nei e kaha kiʻi, e hana i ʻoihana, aʻo ka ʻōlelo, aʻo kekahi mau hana Hawaiʻi. He mau, mau manaʻo hou aku nō paha kou no lākou. ʻAʻole, ʻaʻole nō like kākou a pau, ʻaʻole like ko kākou mau ʻano. Like paha ko ʻoukou mau ʻano me ko Malu ʻano. Mālie, noʻonoʻo maikaʻi ma mua o kāu hana, ʻo ia paha. Akā, inā like kou ʻano me koʻu ʻano, a mai hilahila, a mai hāʻawi pio, inā loaʻa, loaʻa iā ʻoe kekahi mau manaʻo, kekahi mau pahuhopu, holo ʻoe, hana, hana wale. A ma hope o kāu hana, inā ua hana hemahema ʻoe, a hana ʻoe, hana hewa paha ʻoe, ʻaʻole pilikia, hiki iā ʻoe ke holomua a hiki ka pahuhopu. ʻO ia nō koʻu manaʻo. ʻO wau, ʻaʻole wau he wahine noʻonoʻo nui ma mua o, ma mua o kaʻu hana ʻana kekahi mea. A, akā, ma, ma muli o kaʻu, koʻu aloha a me koʻu, he aha kēlā? Stamina paha. Ke no, ke nānā Ka paukapau paha, ʻaʻole maopopo. ʻAʻole, ʻaʻole maopopo iaʻu. Ua hiki wau, ua hiki mai nō wau i kēia pahuhopu, i kēia ʻoihana, i kēia manawa. Mm. So, mai hāʻawi pio ʻoukou, ka poʻe Hawaiʻi, ka ʻōpio Mai makaʻu. Mai makaʻu. Mai makaʻu ka hana, makaʻu ka mm. moloā. Mm. ʻO ia nō koʻu manaʻo. ʻAe. ʻO ia. Mahalo nui i hui ʻana. E hui hou nō paha kāua kēia mua aku. E paha. Inā ʻae ʻoe kaʻu noi. A i ʻole inā noi hou ʻoe iaʻu. E, ʻaʻole paha. ʻAʻole paha. Aloha nō kēia pākaukau.